Gepardi su fascinantne životinje sa mnogim zanimljivim osobinama. Najbrži kopneni sisar. Gepardi mogu postići brzinu do 112 km/h, ali obično trče od 80 do 100 km/h na kratkim razdaljinama od 200 do 300 metara. Njihova brzina je rezultat prilagođenih telesnih karakteristika poput dužih nogu, fleksibilne kičme, specijalizovanih kandži i mišića. Taktika lova. Gepardi love koristeći svoje neverovatne brzine za brzo dostizanje plena. Preferiraju loviti tokom dana, za razliku od mnogih drugih velikih predatora koji love noću. Građa tela. Njihova građa tela je specijalizovana za brzinu. Imaju aerodinamično telo, duge noge, malu glavu i duboka prsa. Takođe, imaju velike nosne šupljine koje omogućavaju bolji protok vazduha tokom trčanja. Crne suzne pruge. Ove karakteristične pruge koje se protežu od unutrašnjih uglova očiju do usta pomažu im u smanjenju odsjaja sunca i omogućavaju bolji fokus na plen. Habitat i rasprostranjenost. Gepardi žive uglavnom u afričkim savanama i travnjacima, ali ih ima i u nekim delovima Irana. Nažalost, zbog gubitka staništa i lova, njihova populacija je drastično smanjena. Društveni život. Gepardi su jedini veliki mačci koji se ne riču, već predu. Muški gepardi često žive u grupama koje se sastoje od braće iz istog legla, dok ženke obično žive same, osim kada odgajaju mlade. Reprodukcija. Ženke geparde rađaju 2 do 8 mladunca po leglu, nakon perioda trudnoće od oko 90 do 95 dana. Mladunci su izuzetno ranjivi na predatore tokom prvih nekoliko meseci života. Razlika od drugih velikih mačaka. Za razliku od lavova, tigrova i drugih velikih mačaka, gepardi ne mogu uvući svoje kandže. To im pomaže u trčanju jer im daje bolje prijanjanje na tlo. Očuvanje. Gepardi su klasifikovani kao izuzetno ranjiva vrsta. Mnogi napori su uloženi u očuvanje i zaštitu geparda, uključujući programe za očuvanje staništa i borbu protiv krivolova. Sve ove činjenice pokazuju koliko su gepardi jedinstveni i prilagođeni za život u divljini. Za više ovakvih videa, like, subscribe i u komentaru napišite za koju bi životinju sledeću hteli da čujete.